Mites. Eski üniversal tonacıların aslında çıkarmış olduğu bir söz bu. Takım işler el övünür. O tonalarda iç çap işlemek, istediğin yüzey kalitesini tutturmak, istediğin ölçüyü tutturmak bazen o kadar zor oluyor ki operatörü işinden soğutuyor. Yeni teknolojileri kullanmadığı zaman tezgahtaki çalışan operatörler öyle durumlar oluyor ki meslekten soğuk hale geliyor. O yüzden kesici takımlardaki yenilikleri takip etmenizi öneririm. Videomuzun konusu da Atko'nun yapmış olduğu tırlamaz takımları. Teknolojiden ve yeniliklerden mutlaka faydalanın. Dünya artık yürümüyor, koşuyor. O yüzden yenilikleri ve teknolojileri takip edin. Saygılar.